Maya pa oras labot Kapampangan. Kinwa kayo ng video ngayon, hindi kayo nangarap na ng mundo kalayo. Ay, pamo. Alwa pala yung mundo kalayo din eh. Iting kaya katamong kadwandala na tatlong pamanyubok. Mumunan dili. Yung manong sasayad. Yung sasayad, tegalugan niya. Sasayad niya kaya kapantalong kaya gabon na. Ano. Nung balo yung kaya katulid ng mas manayon na Kapampangan, kanaya kayong comment na. Kadwa, may bagsak. May bagsak kitang tete, ano. Tegalugan niya naman may bagsak. Tinya mas manayon na katulid ni kayang Kapampangan. Yung katlo, tanggapin ka rin nga luwang balin eh. Dapat, bala mo tinya mas manayon na katulid kayang Kapampangan. Yung manong nanay, o kaya inay. Wali tegalugan niya ital eh. Anong isipan yung mas manayon ng katulid kayang Kapampangan? Yung kapat. Balo yung tegalugan niya ni madalang, yung manong madalang. Sulat siya kayong comment section nung balo yung katulid ng mas manayon kayang Kapampangan. Aruin, yung kalima makarina yan, totoo na. Kung sisigo ka, anak ano. Lamat yung kayang marangle, anak ano. Sisigo. Tegalugan yung tali rin. Ito yung mas manayon na katulid din kayang Kapampangan. Yung kanam, kapangyarihan. Era buring ibiling kapangyarihan, anak ano. Kapangyarihan, tegalugan niya. Kapito, kami handa niyang piyesta king kaya kayo, ana. Miganda, tegalugan niya naman yan. Ating tauling dili, yung manong susuko. Susuko na kapin kapag may gumpisa, anak ano, susuko. Tegalugan niya. Isipan yung katulid ng mas manayon na Kapampangan, kanayo kayong comment section, kung may right. Panay kung sasabihan, patsya Kapampangan tamo, may nga Pampangan tamo, din kaya katamong anak, din kaya katamong anak, din kaya katamong kapo. Tala pa nagalugan, pangapampanganan tala. Dakala salamat, Luid, tamongan. Dakala salamat mo naman kini ka na akong camera girl. Bye kami ako.